Ehi ragazzi, ciao da Nick e bentornati su GTA V Allora, fatemi mettere un attimo il gioco a schermo pieno Che come vi avevo già accennato, ho cambiato casa Quindi ancora non mi sono attrezzato come, come dire, ai vecchi tempi Non sono ancora attrezzato come ai vecchi tempi Comunque siamo qui per un nuovo cazzeggio su GTA V Se qualcuno si chiede, Nick, perché non fai la modalità online Sì, la vorrei fare, la farò probabilmente Però al momento sto avendo seri problemi di connessione O veri e propri, grossi problemi di connessione Quindi tutto quello che al momento riesco a fare è giocare da solo Quello ovviamente non ho problemi Quindi siamo qui per un piccolo cazzeggio Siamo qua con Trevor, prendiamo subito un taxi Eh, no, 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 io voglio il taxi Volevo il taxi Siente, è coppa tua, è tutta coppa tua, adesso ti meno, guarda Siccome mi stai antipatico, ti mando a faccio, ok? Quasi quasi meno a tutti, va? Ma io quasi quasi, aspetta Buongiorno, vorrei un pacchetto di patatine, grazie Non c'hanno patatine, non c'è nessuno Quasi quasi mi prende i soldi a sto punto Posso prendere i soldi? Come si pigliano i soldi? Dai, Trevor Ce l'hai una pistola col silenziatore? Te con il silenziatore non c'è niente Tu devi sempre fare Casino, vero? Caricatore, caricatore, dai Non abbiamo un'arma Aspetta Cioè con il silenziatore ci devo sparare col fucile di precisione, ok Ma figurati, non gliene frega niente Ok, non serve a niente Vediamo un po' cosa abbiamo nel retro, allora Ci sta un computer O meglio, c'è solo il monitor Una porta chiusa Un po' di scatoli Un po' di birra, Trevor Io so che a te ti piace la birra, piglia la birra, piglia la Ah, non la riusciamo a pigliare, porca le miseria Chi è questo? E c'è di me Buah, gli ho dato un pugno, guarda che roba Sta dormendo che guarda Tutti che guardano birra e alcolici in sto gioco Se sta un banco, Matt Non mi frega niente a me Oh cacchio Deve aver fatto incassiare qualcuno Deve essere il figlio del sindaco, evidentemente, quel tipo C'è l'imparazzo della scelta Ci sono praticamente due macchine che sono uguali Quindi allo sto punto me ne prendo una delle due Perché tanto sono uguali E' scattato l'allarme perché l'allarme non c'è meglio di niente da fare se non scattare oggi Vediamo se riusciamo ad andarcene Ok Abbiamo lasciato un pezzo di macchina per il vecchio proprietario Almeno non potrà dire che non gli ho lasciato qualcosa dalla vecchia macchina Chiedo scusa ragazzi Evidentemente ero mezzo ubriaco mentre vi guardavo Chiedo scusa signora Chiedo scusa signore Chiedo scusa a tu che non me ne frega niente E non sono un criminale Sto solo prendendo la spazzatura dalla strada Ammazza Chiedo scusa Chiedo scusa Ecco io sono lo spazzino Sono solo uno spazzino Ho ammazzato cinque Cinque sei persone La polizia che ne frega più di tanto Oh madonna Sono deficiente Si doveva fermare proprio qua No è ciù ciù È ciù ciù Pezzo di Stronza Stronza Cocksucker Chi è che mi spara? Mi spara qualcuno Pezzo di merda di uno sbirro Sbirro Oh yeah Madafaka Oh shit Madafaka Ok Siamo un po' nella merda Shit Sbirro Shit Oh shit I'm in the shit Oh shit I'm in the shit Arriva l'elicottero della polizia Onde minchia Eh si onde Me ne vado Altro che Oh shit Perché la polizia ce l'ha con me? Io sono un amante della polizia Guarda come volo Guarda come volo Oh my god No dai Allora io odio gli alberi Non so se già ve l'ho detto Penso che l'unico che riesce a prenderli Sono io Oh my shit Oh my shit Oh my shit Oh my shit LPP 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 Ci sta la LPP raga Oh my Oh madonna Alberi ovunque Credo di trovarmi nel giardino di qualcuno Deve essere il giardino di Strenus Che lui se la passa bene Oh madonna Oh yeah Oh shit Oh LPD Andata a cagher Oh yes Oh my shit E beh oh Allora vediamo se riesco a prendere un pulmino magari Ciao Scombe il gacchì Senti Combà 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 Sì Cosa Vabbè Ci siamo perdita No Madonna mi spara Madonna mi spara Non me ne devo andare Me ne devo andare Arriva la polizia Non è che se ne va Non è che se ne va La fa un culo Sbirro di merda Che fa quello Oh shit Oh shit Scusate Un attimo C'era un piccolo problema Oh siamo a cavallo Siamo a cavallo Togliamo il mouse che non mi serve più Oh Ah romperebbe all'altra parte Ah Oh shit Togliate sbirro di merda Oh fuck Oh fuck Woohoo Madafucka Oh yeah Te lo dico io Guarda che ti do Shit Crepa Pezzo di merda Oh yeah Madafucka Muori Oh yes What the fuck Bitch What the fuck Bitch Guarda davanti Trevor ogni tanto Ah non dico tutti i giorni Oh yeah Madafucka Non mi prendrete mai Voglio le 5 stelle Voglio le 5 stelle C'ho una bomba in mano Una bomba in mano Oh yes Madafucka Oh yes Ne è successo niente Woohoo Oh yes Madafucka Oh yes Oh cacchio Oh shit Sbirri ovunque Sbirri ovunque Ma lo dico io Ma lo dico io Altro che pistola vintage Come on Madafucka Come on Oh yes Madafucka Oh merda Oh merda Oh merda Oh merda Non me ne vor Non me ne vorranno I sbirri Non io lo pago Lì Allora Io me ne vado Andiamo Fuck you Bitch Vai vai Trevor Fai vedere chi sei Come la pensi Trevor Ci abbiamo ancora Gli elicotteri Alle calcagna Abbiamo bisogno Di un nuovo Mezzo di Di fuga Sego Tutto lo spazio Che c'è Eh Non ho più Le ruote Anteriori Una macchina Un mezzo Di trasporto Un mezzo Di trasporto Veloce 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 Trevor Questa macchina Ci porterà Alla salvezza Andiamo Andiamo Trevor Andiamo Trevor Si torna in città Pure a sbirro in moto Si è ammazzato da solo Non ho fatto niente Holy shit Oh shit Tre volte Ma che fai Sei ubriaco Trevor Non si mette bene Non abbiamo fatto Neanche quattro mesi E già abbiamo La macchina Scassata Ok Dai Ce la possiamo Fà Cocksucker Cocksucker Dai Oh yes Sbirri ovunque Che sparano Non era uno sbirro Però mi so preoccupato Vediamo se Nick Riesce a tornare In città Comunque Mi ci vorrebbe Un nuovo mezzo Di trasporto Qua non ce n'è Cacchio Oh my Oh shit Oh shit Siamo ancora qui Per miracolo Siamo ancora qui per miracolo Wuhu Motherfuck N'ho beccato nessuno Allora Lo dico io Motherfuck Dai Dai Oh yes Motherfuck Oh yes Avanti Guarda Madonna mia Che miracolo Che l'ho preso Proprio Oh shit L'unico L'unico stronzo Che si va a fermare In mezzo alla strada Oh Eh fuck you Sì Sì Fuck you Eh fuck you Andate a fuck you Cocksucker Cocksucker Oh Cocksucker Vate Insomma Porca Non ci ho capito Più niente Dove cacchio 5 stelle Era ora 5 stelle Ci tenevo tanto Vediamo quanto Riusciremo A durare In questo Ma va Fanculo L'unico albero Del cazio Ho bisogno Di un mezzo Di trasporto Nuovo Ho bisogno Di un nuovo Mezzo di trasporto Sta macchina De merda Non cammina Più Stiamo messi Male Raga Malissimo Stiamo messi Troppo Male Holy shit Mi viene da dire Oh no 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 Merda Merda Siamo morti No Fa Merda Volevo fare L'inseguimento A 5 stelle Cavolo Sta macchina Del cazio Non si ho durato Moltissimo Va bene Andiamo Ma quasi quasi Ora mi faccio Una vendetta Col Col caccia Andriamo a fare Una bella vendetta Con il caccia Mi sembra una bella idea Vediamo il tempo Che rispawniamo Magari da qualche parte Sicuramente Stiamo per rinascere Eccoci Oh yes Solito ospedale Dove io odio Rinascere Perché significa Che sono morta Allora Voglio andare Là Non facciamo Danni Non facciamo Danni Sì Dove Cacchio Sì Allora Il mio Aeroporto Privato Vediamo se riesco A chiamare Un taxi Prima era Strapieno Non ne passa Niente Eccolo là Ehi Come si chiama Il taxi Non me lo ricordo Bravo Avanti Fuori dai polli Grazie Signora Proprio lì Dobbiamo andare Proprio lì Dove c'è scritto MTA Dove c'è scritto AMETA Insomma Portami dove c'è scritto AMETA Grazie Oh yes Oh yes Oh yes Come dice Peppo Come lo dice lui Però è bellissima Una parola molto bella Veramente Vabbè Sicuramente presa Anche dall'America Ma come dici tu Comba Anzi Sai che ti dico Già siccome sono Incaxiato nero What the fuck Ragazzi aveva una mira De merda Nicche Oh sto cane Mi dà preoccupazione Cacchio Lo so Scusate raga Non volevo ammazzarlo Però mi stavo attaccando Non avevo scelta E' lui che è diventato Cattivo Non io Allora Allora mi prendo L'aereo Mi prendo Il mio bel caccia E ci andiamo A far vedere Come Nicche Distruggerà Quei sbirri Del cacchio Allora Allora vediamo un po' Check Armi Check Missili Check Oh guarda Ma tu guarda Neanche a farla apposta Oh yes Motherfucker Oh yes Decollo Bene Ci siamo Woohoo Oh yes Motherfucker Arriva Nicche A farvi fuori Woohoo Ok Vediamo un po' Cannone Missili Woohoo Foco Presa in pieno Fire Oh yes Motherfucker Oh yes Qualche macchina De sbirro Incontrerò E Nicche Farà saltare Fire Fire Il solito Culo Dell'elicottero Del cacchio Dov'è Quell'elicottero Di merda Oh Il motore Il motore Il motore Il motore Il motore Fuoco Preso in pieno Oh yes Motherfucker Oh yes Oh yes Fuoco Boom Madshot Più o meno L'ho colpito in macchina Più che altro Oh shit Madonna mia Per un pelo eh È da un bel po' Che non guido Il mezzo Aereo Oh scusi Le chiedo scusa Non l'ho fatta apposta Più o meno Charlie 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 Chiamata Charlie Oh Charlie Brown Charlie Brown Oh Charlie Brown Oh yes Motherfucker Mi piace Mi piace Mi piace Mi piace Mi piace Perché mi piace A me piace A me piace Oh me sparano Mi sparano Oh porca Fire Boom Mancato in pieno Fuoco Mi sa che l'ho preso Mi sa che l'ho preso Spero tanto di non prendere Quel cavolo di albero Del cavolo L'ho mancato Pure Ah l'ho mancato Come sei fortunato Boom Mad shot Ma quando mai Eh che schifo Però dai Dai Spero che lo prendo Oh yes Oh yes Oh cacchio L'albero Pure sul monte Ciliad Madonna mia Vai più piano Te Ho spento il motore Va Accendilo Air round Air round Urca Fire Preso Perse in pieno Ma 5 stelle Mai Ok abbiamo Abbiamo il motore Che comincia a far fumo Abbiamo il motore Che comincia a far fumo Forse si sta fumando Una sigaretta Oh madonna 5 No 4 stelle 4 stelle E non va bene Motore Che non va bene Motore in avaria Motore in avaria Mayday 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 Direi che sia arrivato Il momento Di atterrare Facciamo un atterraggio Di fortuna Prima Prima che questo coso Ci abbandona Freno Oh shit Poteva frenare Un po' prima Però signore Poteva frenare Anche un po' prima Mi sa E vabbè Dai Comunque E' stato Abbiamo fatto vedere Un po' Gli sti sbirri Che comanda Con tutto Che sono morto Due volte Mi è costato 10.000 dollari Più un po' Di munizioni Però abbiamo fatto vedere Chi che comanda In questa città Allora diciamo Che è costato Un po' di più Tra elicotteri Macchine Uomini persi E quant'altro Ma bene ragazzi Quindi spero Che questo cazzeggio Da GTA V Vi è piaciuto Come sempre Raga Commentate Iscrivetevi Lasciate un mi piace O lasciate un pollicione In su Che tanto E' la stessa cosa Se il video Vi è piaciuto Consigliatelo Magari ai vostri amici Se avete amici Se vi va di condividere Il video E che ne so Commentate Raga Commentate Mi raccomando Ma ce ne possiamo andare Senza Salutare la sbirra Ma non rompere le palle Sbirra di merda No Non mi picchiare Ti prego No Non mi fare del male No Affacchio Ah yes Motherfucker Oh c'è già tre stelle C'è un po' di nebbia C'è un po' di nebbia Motherfucker Motherfucker Ma si faccio fuori L'ultimo elicottero Del cacchio Oh yes Motherfucker Fatti vedere Non nasconderti Non nasconderti Stronzoni Eh ti pareva Che non pigliavo L'albero Ma che mira di merda Che c'è Nick Oh yes Motherfucker Oh yes Oh yes Motherfucker Oh quanto mi piace Oh cavolo il cane Ce l'aveva di nuovo con me Oh forse che è più facile Ammazzarle così a queste Oh shit Motherfucker Oh no Sono morto Va bene ragazzi Vi saluto Ciao alla prossima